Anvavaggo nāma anvabhavī suttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā, yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Atha kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Kiṃsu sabbaṃ anvabhavī, kismā bhiyyo na vijjati. Kissassa ekadhammassa, sabbeva vasamanvagūti. Nāmaṃ sabbaṃ anvabhavī, nāmābhiyyo na vijjati. Nāmassa ekadhammassa, sabbeva vasamanvagūti. Cittasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā, yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Atha kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Kenassa niyati loko, kenassuparikassati. Kissassa ekadhammassa, sabbeva vasamanvagūti. Cittena niyati loko, cittena parikassati. Cittassa ekadhammassa, sabbeva vasamanvagūti. Taṇhāsuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā, yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Atha kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Kenassa niyati loko, kenassuparikassati. Kissassa ekadhammassa, sabbeva vasamanvagūti. Taṇhāya niyati loko, taṇhāya parikassati. Taṇhāya ekadhammassa, sabbeva vasamanvagūti. Saṃyojanasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā, yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Atha kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Kiṃsu saṃyojano loko, kiṃsu tassa vicāraṇaṃ, kissassa vippahānena, nibbānamiti vuccatīti. Nandisaṃyojano loko, vitakkassa vicāraṇaṃ, taṇhāya vippahānena, nibbānamiti vuccatīti. Bandhanasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā, yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Atha kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Kiṃsu sambandhano loko, kiṃsu tassa vicāraṇaṃ, kissassa vippahānena, sabbaṃ chindati bandhananti. Nandisambandhano loko, vitakkassa vicāraṇaṃ, taṇhāya vippahānena, sabbaṃ chindati bandhananti. Abbāhatasutaṃ. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā, yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Atha kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Kenassubbāhato loko, kenassuparivārito, kena sallena otiṇṇo, kissa dhūmā ito sadāti. Maccunābbāhato loko, jarāya parivārito, taṇhāsallena otiṇṇo, icchādhūmā ito sadāti. Uddhitasutaṃ. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā, yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Atha kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Kenassu uddhito loko, kenassu parivārito, kenassu pihito loko, kismiṃ loko patiṭṭhitoti. Taṇhāya uddhito loko, jarāya parivārito, maccunā pihito loko, dukkhe loko patiṭṭhitoti. Pihitasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Atha kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Kenassu pihito loko, kismiṃ loko patiṭṭhito? Kenassu uddhito loko, kenassu parivāritoti? Maccunā pihito loko, dukkhe loko patiṭṭhito. Taṇhāya uddhito loko, jarāya parivārito. Icchāsuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ: ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Atha kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Kenassu bajjati loko, kissa vinayāya muccati? Kissassa vippahānena sabbaṃ chindati bandhananti. Icchāya bajjati loko, icchāvinayāya muccati. Icchāya vippahānena sabbaṃ chindati bandhananti. Lokasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ: ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Atha kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Kismiṃ loko samuppanno, kismiṃ kubbati santavaṃ? Kissa loko upādāya, kismiṃ loko vihaññatīti. Chassu loko samuppanno, chassu kubbati santavaṃ. Channameva upādāya, chassu loko vihaññatīti. Annavaggo sattamo. Satruddhānaṃ. Nāmaṃ cittañca taṇhā ca saṃyojanañca bandhanā, abbāhatuddhito pihito icchā lokena tedasāti.